Il était une fois une petite fille qu'on appelait Chaperon Rouge, parce que sa maman lui avait fait un très joli bonnet rouge. Au village, on disait « Tiens, voilà le petit Chaperon Rouge ». Elle avait une grand-maman qui vivait seule à l'autre bout de la forêt. La vieille dame, très âgée, ne sortait pas beaucoup. Un jour, sa maman lui dit « Grand-maman est malade. J'ai fait des galettes, sois gentille, va les lui porter avec ce fromage et ce petit pot de confiture. Ne quitte pas le sentier, car papa a vu des loups. » Le petit Chaperon Rouge promit de se méfier, mit sa cape rouge, prit son panier, et partit en sautillant. Près de là, un loup affamé rôdait. Voyant l'enfant, il pensa « Quel succulent dîner !» Mais il se dit « Pas ici, on pourrait me voir de la maison. » Il s'approcha « Bonjour », dit-il. Le petit Chaperon Rouge trembla mais répondit « Je vais chez ma grand-mère. » Le loup, connaissant la maison, dit « J'ai été ravi de faire ta connaissance. » Et il s'enfuit, prit un raccourci et arriva le premier chez la grand-mère. Toc, toc. Qui est là ? Demanda la vieille dame. Le petit Chaperon Rouge imita le loup. Tire la chevillette et la bobinette, chéra, dit-elle. Le loup entra, se précipita sur la grand-mère, la cacha dans une armoire, mit sa chemise, son bonnet, et attendit. Pendant ce temps, le petit Chaperon Rouge était en chemin. Elle frappa, toc, toc. Qui est là ? Demanda le loup, imitant la grand-mère. Tire la chevillette. Elle entra et cria, oh, grand-mère. Que tu as de grands yeux. C'est pour mieux te voir. Et de grandes oreilles. Pour mieux t'entendre. Et de grandes dents. Pour mieux te manger, hurla le loup. Il bondit, mais le papa du petit Chaperon Rouge, ayant entendu des cris, courut et tua le loup avec sa hache. La grand-mère, libérée de l'armoire, les questionna, et tous se réjouirent de la fin heureuse. La grand-mère fit promettre à sa petite-fille de ne plus parler au loup. Heureusement, les galettes, le fromage et la confiture étaient intacts. Elles se régalèrent et se promirent de se voir plus souvent, mais sans loup cette fois, ajouta la grand-mère.